absolutnie nietuzinkowym miejscu. Ktoś tu jeszcze używa piór na atrament. A poza tym jesteśmy w bardzo popularnym uzdrowisku śląskim. Ogromny obiekt, całkowicie opuszczony. Wiem w tej chwili, że może mi zabraknąć baterii i może mi zabraknąć karty pamięci, ale postaram się Wam pokazać tyle, na ile mogę, a resztę najwyżej dogram telefonem. I zaczynamy od części takiej peryferyjnej. To chyba do serwowania lodów było? Nie wiem. I tutaj też jeszcze coś ciekawego mi się rzuciło w oczy. Monitor. A, no to już na poprzednim obiekcie takie monitory były. Koszerna wódka. Niechrzczona. Niechrzczona. Od zapalnego rabina. Następna. Całokształtny. O! Pure Ethyl. Jaki old school. O! Łódka Zbożowa. No. I mazowiecka. Mhm. No patrz, do wyboru, do koloru. Premium. Buda z... Tak jest. Co to? Też koszerna. Szabasówka też koszerna. Ja cię pierniczę. A to jeszcze powtórzę. Aż tyle tu nie mieli. Demolujemy, tylko sprzątamy. Zobaczył, ale to ładnie pachnie jeszcze. Zobaczył, że po prostu jest bałagan i postanowił go posprzątać. Romantico. Tutaj proszę, o, dla dzidziusia. I wchodzimy w obszary gastronomiczne. Wow. Gotowanie danin łącznych. No powiem Wam, że ta kuchnia jest duża, jest przestronna, jest... No właśnie mówię, że majonez, śledzie. No powiem Wam, że Magda Te śledzie Gessler jeszcze dobrze to... wyglądają. Magda Gessler jakby tu trochę to odświeżyć, to nie miałaby się do czego przyczepić. Teraz tu klamka nawet nie chodzi. Obróbka jarzyn, obróbka mięsa. Jejku. Tu co ciekawe, w kuchni jeszcze są całe niespożytkowane produkty spożywcze. A tu znowu uwaga. Pani Krysiu, spotkanie z prezesem na drugą, 2 razy kawa. Czekaj, będę panią Krysią. Pani Krysiu. Stary telefon. Telewizory. Znaki prawdy wyrysowane. W piwnicach jest zawsze ciekawie. Są dokumenty. A, dobra. Tu o dziwo magazyn, który jest pusty. O, tu mamy jeszcze całkiem solidną Patrz, jeszcze te sosierki są jeszcze zapakowane. zestawy. Nowiutkie sosierki, no. Patrzcie, ile jest tego sprzętu niezużytego. Dobra cena, ale dobra cena czego? Aha. A, też taki. I teraz Wam powiem, że tu jest jakaś dla pracowników widocznie. A tutaj hotelowa pralnia. Co ciekawe. Zawsze chciałam zobaczyć, jak to tak wygląda od kuchni. Czy nie, albo to jest po prostu taka na fartuszki. Nie, pralnia też. A więc to tu krochmalą te wszystkie pościele. Jeszcze kilka lat temu ten ośrodek był wystawiony na sprzedaż za kwotę 8 milionów złotych. Jest ogromny, ale postęp jego rozkładu jest również ogromny. A nie, to jest też przejście do pokoju, no bo była strzałka do toalety, nie? No to uznałam, że będzie taka toaleta. O, piwka.
chyba była sauna, tak? Takie coś, że się tu gołą pupą siada. Nie wiem, strasznie mnie brzydzi coś takiego. Nie chodzę w takie miejsca, nie siadam gołą pupą w publicznych miejscach. Dupcymy to, nie? Ten cały urbex, relax, chill. Tu mamy właśnie kawiarnię. Tak. A, to jest. Mamy ubikacje, które są tu zamykane, więc pewnie są bardzo ładne jeszcze. Co jest młodzież w tym świecie? Albo ten, klinika aborcyjna. Powiem wam panowie, że to wygląda jak miejsce, gdzie się przeprowadza nielegalne aborcje. No. Bo... Dobre piwo. Albo na organy kogoś No, sprzedają. znaczy... Inhalacja. No na ogólnie takie łóżko lekarskie chyba tutaj. No bo to było spa and wellness. A, no to jest. Może i spa i wellness, ale no tak. Dobra, to po odkryciu tego podziemia aborcyjnego dosłownie przenosimy się już w te okolice mieszkalne. Zwiedziliśmy restauracje, kawiarnie. Tutaj no jest jakby parę sposobów, na które możemy podążyć. Pachnie jeszcze tak po prostu hotelowo. Ja nie wierzę, jak to jest tutaj zachowane wszystko, nie? No właśnie i Przecież tu by na booking.com szło jeszcze coś zarobić. powiem wam, łazienka świetna, naprawdę świetna. Bardzo ładne pokoje. Powiem wam, że chciałabym takie pokoje mieć, kiedy jadę w delegację. Nawet te parę plamek na podłodze, na tej wykładzinie nie stanowiłoby dla mnie jakiejś ogromnej przeszkody. Ostatnio w delegacji zdarzyło mi się coś takiego, że miałam brak ciepłej wody i zatkany odpływ w prysznicu. No cóż, chciałabym powiedzieć, że uroki życia tłumacza, ale akurat to z okazji innej fuchy jechałam. No miejsce jest naprawdę perełkowe, chociaż już niestety widać było, że komuś tutaj przeszkadzało, że było fajnie. No patrz, lusterka jakie ładne, kuźne. Wszyscy cię zobaczą. Oh yeah. O! Niespodzianka. Otwarty. Ważne, router jest. Wi-Fi. Miska. Nie chcę też tutaj odbiorców jakby zanudzać po prostu setkami takich samych pokojów. Ale ładnie. Ale są ładne. I te... I tu ładne takie różne właśnie rzeźbione. Ale mam wrażenie też, że te obrazy się powtarzają w ogóle. Na poszczególnych piętrach. Też widać, że komuś tutaj nie spasowało, że było zamknięte. Holinie. Ktoś tu się rozchorował nawet. To współczesny Holinex, to chyba nawet niedawno. A jest jeszcze blister? Nie. Nie trzeba zakładać, nie? O, ale mam dla zasady. Są też takie poziomy, gdzie są pozamykane pokoje. I można by tak de facto iść po prostu po klucz. Ale... no i tak prawdopodobnie by były takie same jak te, które widzieliśmy do tej pory. Więc idę zobaczyć, czy jeszcze coś tutaj się odróżnia. Jest godnego waszego czasu i uwagi. Jestem ciekawa, dlaczego wcześniej były kafelki, a tutaj jest dywan. Może tutaj jest jakaś loża VIP. Tu nie będzie telewizora w pokojach. I
Czy jakiś inny wystrój? Nie. Jest dokładnie to samo, tak samo. Nie, łóżka są bardziej ubogie takie, patrz. No są uboższe, Takiego no. chamskiego materaca. Ale wiesz, tam były przykryte, nie? No, Skąd wiesz, jaki tam był, wiesz? Skąd wiesz, jaki tam był, wiesz? A tu? O, jest takie pomieszczenie gospodarcze. No, tak samo. Jest jeden lokator. Bartek, pomóż Żuczkowi, bo on nie umie wstać. Czekaj, No, koleś, współpracuj, no i ja mam ci pomóc. Three hours later. Bartek pomógł Żuczkowi. Jest fajny. I teraz jest nawet prześwietlony. Myślę, że w sumie będziemy się kierować do wyjścia. No, ośrodek robi wrażenie pod względem tego, jak dobrze jest zachowany. No, tak w zasadzie. Na pewno tutaj dużą rolę w jego degradacji odegrał po prostu ząb czasu. I fakt, że no, bywają tu wandale, o czym świadczą właśnie różne odłamki szkła, powybijane szyby, które na szczęście ktoś łata. Nie wiem kto, nie wiem czy ten ośrodek nadal jest wystawiony na sprzedaż, ale ja go nie kupię. Trzeba! No Seba, ta kawa budzi mnie. A teraz jedziemy jeść.